Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullah khair. Zedún báiyain de discussion gorí aiyór, hókkor uore zodi discussion goródde óile Allah tabaraka wa taala kobul gorí louk. Behókko zodi discussion goródde óile Allah taala onorare hálak gorouk. Toi diyan hotá. Yar fore aijja ekkán hotá mocuwara dir. Onora bout zone bout dhilla hotá hoódde asó, thiurai hotá hoódde asó, bout dhilla hotá hoór. Ziba niki añárar mastor Cicauddin da Safiriya. Añí Sadakuddin sáb hoi. Toi híbaye ziba niki Rohingyar history loiyóre dec bidece gurer, mehénnot gorí banaiyé. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala íbar mehénnotore kobul gorí louk. Sóiyi ekhalasor niyote zodi ham goijjé de óile duniyair mazé híba uggwá de asé ki bonibo, híri bonibo. Koume muhábbot goríbo, Allaye kobul goijjé de óile. Zodi no goré de óile, ekine ekhalasor sáte no goré de óile, íba hud bohud geri zaibo goi. Toi duniya yián salar hone? Allaye salar de. Kaferor áte salar de. Totuwar gorór hone? Allaye gorór de. Tuñí dhoóñr dhoóñr emar abador, ín ki loi zai faror? Háile moille, ín eri zai faror de no. Moille moille thiañ gorór, ín loi zai faror, loi zai no faror. Kessú loi zai no fariba. Ín honó tuáñre zimma diyóre Allaye gorá de. Te hátalla báiyain, elóm foijjó, elóm fori koumor hédmot goríbolla, dinor hédmot goríbolla Allah taala tuáñre elóm diyé de. Zodi hín zodi no goródde óile, koumolla zodi ham no goródde óile, Allar dáráttu honóki basi no fariba. Duniya yián emtánolla diyé buli hoór Allaye. Yián ebadotolla banaiyé de, añáre de feçáiye de Allaye duniyair mazé ebadotolla. Allaye Kuranot hoódde, Bismillahir Rahmanir Rahim. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allaye jinnat ar de insanore Allar ebadot goríbolla fathái de. Toi eçé kessú hotá hoiba eçé. Ebadot gorí gorí táile óibo né, no hoiba, ziínottún din no zane, no buzér, ítara no hoiba. Tóile duniyar mamalat, macarat zedún asé, hín zodi Allar hókum nobir torikar zodi goródde óile, híyan ebadot bone. Allar hókum manodde óile híyan ebadot bone. Hókum mane de híyan ebadot. Kanun mane de híyan ebadot. Zedún Allaye foroz gorí diyé, ín ebadot. Tóile tui duan gorór, mas sór, hé, gari salor, ze honó ham goríba, beggún ebadotor bútore nobir torika zodi ódde óile, Allar hókum nobir torika zodi ódde óile, haram ar halalore siniyóre zodi ham goródde óile, beggún ebadot bonibo. Hétolla báiyain, háile beggúnottú zoi foribo. Zendilla mar feçottú lenda aiccí, héndilla lenda ódde kóboror mazé zoi foribo. Duniyaittú keda bacitta sada holle de fariba. Forodale zaiba. Te hétolla báiyain, yián kessú no, yiánor mazé fitna kella ór, fasad kella ór, cóitane goradde. Tuñí goródde no. Cóitane goradde. Tuñí zettór mazé cóitanor amol goríba, e fitna óibo hámaká. Dinor uore goródde óile honódin fitna no óibo. Hé hotalla sobor goró, dinor uore solibálla kucíc goró. Haram halalottú basiyóre ebadot goríbálla kucíc goró. Yián ham. Tuñí haram háiyóre zodi tuáñr ebadot goródde óile kessú no óibo. Fuain suain fuçodde óile ín húnza haram óibo. Haramir fuain óibo. Te hétolla mor báiyain ókkol, Allaye beggúnore hedayot douk, hókkor uore amol gorí koumore buzáibolla toufik. Aijja añárattún dec sára, koum sára kella baba. Zomine neela kella diyé, olgala neela kella diyé. Añára Allar naformani gorí de hétolla. Allar naformani gorí de hétolla. Zomine neela diyé de. Te hétolla báiyain, aijja zodi añára enkilab no óiyore zodi ende tákitam, bútore bútore beggún murtad ói zaitam buli. Murtad keno ondilla óde no, kolma foijjé añára kintu murtad óiyum en hoódde no né. Kessú kiristan folana dosana en hoódde no né. Hén no, hítarar amol loi solile tuñí di hítarar dinor uore, tuáñr dinore insa gorí, hítarar dinor uore solodde óile, tuñí hítarar dinor uore, hítarar dinor uore. Hétolla beggún buddini soliyóre añára giya boni giyói, ki beggún de asé doyus boni giyói, doyus boni giyói, haramin hur boni giyói. Hétolla mone ze mone gorí faridde, mone ze mone hoiyó faridde. Bazi ókkol, ín nobi sára zindigi, ín de jahiliyótor zomana. Kiyamot bor ar honó nobi no aibó. To kiyamot bor nobi no aile duniyai baibar thaim agiyé goi. Yiánor uore báfiyóre buzíyóre ham goró. Ín báfi buzíyóre ham goró. Hétolla Allaye de asé ki nang hoó, añáráre decánore dec loi, dec banai, koum banai, insán banai, tuáñrare zominor mazé dito manúic óiye de tolla, aijja añárare Amirul Muminin Cék Ataullare héçe loi zaiyóre tuáñrare hédmot goráiye de. Aijja híbar hédmotor duara fura koum keníyo, alhamdulillah, beggúne húciyar ói giyói. Beggún dinor uore aigiyói. Hoggúa manúic nái de eri. Hoggúa manúic nogorot de eri, boddin ói giyé de eri, oinno koumor sáñt de eri. Hín hósara ókkol, nafak ókkol, hín hótom ói zaibói. Hétolla báiyain, eçé honó añárattú fath gorá noforé. Añárattú dec lagedde, hók lagedde, rait lagedde. Hétolla onora ziín niki hátiyar dóijje de báiyain ókkol asó, hítarare mozbut goró. Onorar bái boin de hítarare mozbut goró. Aró báiyaindóre zaibolla tolkin ókkol do, dawot ókkol do. Ar zedún niki Rohingya koumor koum asó, dec loibolla, hók loibolla, bóriyo, onora hítarare izzot goró, tazim goró, hédmot goró, nize mujahid bonibolla kucíc goró. Kiyólla, añárar e amol loiyóre añára jonnot no zagiyum. Añárattú hámaká jahannamot za foribó. Etolla emarjensi zodi jonnot zaito mone hoó de óile rasta híyan ammá uçó goi. Tóile añára alhamdulillah beci kimoti no né. Añárare Allaye mujahid banaiye, alhamdulillah. Mujahidor hédmot gorabar, alhamdulillah. Mujahidor hélaf zine gorór, tuáñra kafer ói giyói de hín buzó goi mone mone. Bútore bútore buzó goi de, mor bútore jahiliyot aigiyói goi, gururiyot aigiyói goi. Mui de asé dinor hélaf goromor, de Allah Rasulor hélaf goromor, mui nize baze borbad giyóm goi. Híyan buzó goi. Hétolla báiyain, iín, e amol iín goríbolla har kualet, har diye cokti, honikore no diye, Folostinot diye, alhamdulillah, Suriyat diye, añára Bormat diye diye. Tóile iín honó monsáye gorí no fare, zaré Allaye kobul goijjé híte gorí faribó de. Foicár niyot goillé yó de asé ki honó cóhid no óibo. Ó mor báiyain ókkol, foicálla buli óre kessú gorá no foribó. Foicá hánna gán aái zaibó de. Tuñí dinor uore zettót aibá, tuáñre duniyai icé libo. Foicá maga no foribó. Nizor izzotoré baráibolla, koumor izzotoré baráibolla kucíc goró. Duhanot do besa kina no goijjó. Dinor uore soli moribólla kucíc goró. Dusra nombor mazé ekkán hotá hoilde ki báiyain, hotá lamba ói zagói. Añára ezone ezone dekí no farir. Ezone ezone dekí no farir. Yián báfito sailé añárar bútore iman fit no óibo. Hétolla añára dekí no farir. Añára kessú cóitanor amol gorir. Hétolla ducmon boni giyé goi. Cóitan hodim añárar ducmon no né. Cóitan añárar ducmon no né. Hétolla añára ducmon boni giyé. Hétolla beggúne dini amol goríbolla kucíc goró. Bái bái bonibolla kucíc goró. Mumin bonibolla kucíc goró. Allar bondegi goríbolla kucíc goró. Fitna hamot no zaiyó. Ei jahiliyot, jahiliyot aigiyé de, ezone ezone dekí no faron, ezone ezone maramari goron, ezone ezone gali guluc goron. Ín kiyólla aiccé? Tuñí hóraf óiye de tolla tuáñre gail dite. Tuáñre mariyó no fare, dóri no fare, ar ki goríbo, bordac gorí no fare, gail dite diri. Te hétolla báiyain, amolore banaibálla kucíc goró. Ín jahiliyotor thaim. Isa alaihissalatu wassalam loi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam loi 572 bosór tafawut, forok accíl diye. Yá hoto ho bosór iye? 1447 bosór. 1447 bosór de ehón hijri. Te Allar nobi entekal óiye de 63 bosór. Nobuwot foronor fore, ze baki gún haçi loó nai. Eto bosór iye. Te hétolla báiyain, ín añára gorí de beggún golot. E amol loi zodi añára zaidde óile, añára jonnot no dekíyum. Beggúne dhil ói giyé de. Ki alem, zalem, mastor. Beggún dúha, besa kina. Foicá, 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 foicá. Foicá tuwaile foicá no faiba. Foicá tuwaile foicá no faiba. Tuñí dinor uore aiyó zodi Allar ham goródde óile, Allaye tuáñre foicá duniyait asé, tuáñre fisóttu théli ar tuáñre gola dibo. Tuñí amanotdar, dindar bonódde óile. Dúhabas, batfar, dagabas zodi bonódde óile, tuñí duniyait no faiba. Duniyait dure zaiboi. Ó folana, ó folana, en hoi, mane ki udar fúta no dibo. Hétolla báiyain ókkol, dinor uore solibálla kucíc goró. Añára aziya Bormar mazé, Arkanor mazé, añára sirif ricúot hána cíkki. Añárar hún foijjonto háramir kun boni giyé goi. Ricúot hoó de yián ki ciz hoói de no fari de. Yián hálal banai di felaiyé. Ki alem zalem mastor beggúne. Waz goré de saiyó sai. Háram halalor hotá honodin hoó né? No hoó. Háram halalor hotá buli tar gáte forer tolla. Boni Israilor koum, ei Yohudi ókkol zin asé yá, ei híine yó óde óde héndilla, ítarar fadiri ókkol zin niki accíl, híine besa kina óiyoró fura koum kafer boni giyé de. Ye añárar koum óde sirif torika híba loiyóre añárare gumra banai félai de híin loiyóre. Ehón awam ókkol, alem ókkol mati farer né? Mati no farer. Ke ítarar bútore háram gola diyé. Háram halalor waz goré de dekó né, onora honodin fúinno né? Kuran ayat uggúa fori kissá hoi furai giyé, buli hañdiyóre baade asé dua goríbo, ke goríbo. Híine ki faida ór? Mui de ekkán fúta faida no dehón de. Tuñí nuwas foródde nuwas ór né? Ebadot goródde ebadot ór né? Tuñí háram halal no sinódde óile. Allah ebadot goródde kosbul halal hén hoiyé. Hétolla bái, bazi ókkol, añára bicí dure giyé goi. Allar hañsé cúkuriya goró. Añárar koumottu mujahid neille de yián Allar hañsé cúkuriya goittá. Mujahidor hélaf zodi hoó de tuñí kafer, musolman fúta no de. Etolla uitaré fua hoó de komandar óiye, uitaré fua hoó de dhoóñr manúic óiye, uitaré fua hoó de mujahid boinne. Hínsa goródde maincóre hoiddé, dui sokkulore hoiddé. Híinor mazé hásot goródde. Hásot gorí dei no faredde. Mogor Eddin aibó tuáñrar halot ki óibo de yián. Allaye yó de ham salai dibo. Tuáñra zodi no goró de kaferore thálibo ham. Allar nozoror mazé beggúne dhoilla. Kafer mucrik beggúne dhoilla. Duniya yián saladde Allaye. Mogor Allaye hoiyé diyan rasta dahá diye. Sobilain, diyan rasta dahá diye. Ekkán jahannamor rasta, ekkán jannator rasta. Jahannamor rasta bai dile jahannamot zaiba, jannator rasta bai dile jannatot zaiba. Allaye kessú no hoibo, kessú no goribo. Duniyat kessú no dibo. Kafer ókkole aró beci dibo. Kiyá? Ín beggún zane tará. Kafer ókkole zane. Ítara sódka hérat kiyólla beci gore? Kafer ókkole sódka hérat kiyólla beci gore? Sai yián zano né? Ítarare zeto sódka goribo, eto mal diyallai. Kiyólla? Ítarar to ahérator hono hissá nai. Jonnot no faibo ítara, jonnot no dekibo tará. Tóile duniyair mazé tarare zendila diye héndila óda ze eke 10 duniyair uore de féle tarare. Ahérator hono hissá nai taralla, kaferolla. To duniya iyan to hono cis no. Tuñí háliya moille tuñí ki loi zai fariba? Duniyair mazé, duniya iyan zodi uggwá fañs masir fóri borabor zodi kimot tákito, Allaye kafer ókkolore uwaiccá mari felaito hon. Kafer ókkol sorot de ki loi? Tuáñrar borkot loi ero. Musolmanor borkot loi sorot de. Foicá, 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 iman, foicár uore. Góror guccí tiya duniya, dec feli zar goi de no né? Hé? Dec feli zar goi de no né? Ma baf félai ero zer fuain zar goi de no né? Kiyá? Din hárai félai. Ma baf híye di félai de no né? Zer fuain tiya dibo. Foicá, foicá, foicá. Maiyafuain nelai de no né? Etolla bazi ókkol, báiyain ókkol, touba goró. Za goijjó touba gorí musolman ói, Allaye touba goille bóle sab kuc zendilla niki kina hoó, mar feçottú ói fán gorí Allaye maf gorí de. Touba gorí oro, sóiyor uore ai, dinor uore amol goríbolla kucíc goró. Allaye hedayet de fare. Allaye hedayet der. Tuñí loinna no de etolla. Hedayet no fodde. Loinna kucíc goró. Loinna óibolla, loinna bono. Loinna zodi bono dóile, amol ekkán ekkán goró dóile, incállah, aste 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 imandar, mumin, muttaki ói zaiba goi. Dhangori boni no fare. Dhangori boni no fare. Hozorot Umarottú foijjonto 9 bosór laiggé hoódde iman fit goittí. Tuáñrattú zindigi bór, añára tuáñrattú zindigi bór goillé iman fit gorí fariyum né? Hétolla bazi ókkol, báiyain ókkol, beggún, in zin mamala ókkol soler, beggún cóitan ókkol gorát diya, háram gorá diya, ore tuáñra cóitane cóitani gorát di. Inor úñciyar ói zogói. Úñciyar goi singol domot dumi, úñciyar ói zogói. Eçé hono fath math kessú nai ni. Ekkán rosi ziyán dóijjo, híyan loi zaiyóre nizor zominor hók loibolla, rait loibolla kucíc goró. Eçé hono mikká táni faribá duniyair mazé. Zendilla bodabol aiccé, endilla bodabol zai foribo. Fuain suain fuçai di inlai ero. Hono deca matá tuáñr táito no dibo. Hí hoddin dedde. Etolla gulamir sinno ziyán accíl, añárar gulami cíkai di, 20 75 bosór. Tabbe ókkole, dalal ókkole. Híinore félai di azadir torika loi ero mumikká hañço, duniyai faiba, ahérote faiba. Allah beggúnore buzíbolla toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.